Bankada CNRT preokupa ho inaugurasaun Portu Tibar, tanba prosesu konstrusaun seidauk atinje to'o 100%. Liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e, deputadu bankada opozisaun Domingos de Carvalho preokupa ba progresu konstrusaun Portu Tibar Likisá ne'ebé foin atinje 80% resin. Durante prosesu inaugurasaun Portu Tibar, nota estrada no jardín no arredór sira seidauk finaliza. Katak inaugurasaun ida Portu Tibar foin daudauk liubá ne'e, ita hotu observa, ita hotu iha ne'ebá, saida maka akontese iha momentu ita tama ba ita kuandu haree. Loloos ne'e Portu Tibar ne'e, ne'e seidauk bele halo inaugurasaun tanba nia persentajen foin atinje parese 80 e tal por cento. Rai kuak aterru de'it mós seidauk, valeta de'it mós seidauk, estrada mós runguranga. I hakarak inaugura lalais. Buat ida inaugurasaun ne'e, ninia persentajen ne'e 100% tiha ona, konstrui 100% ona, foin mak bele halo inaugurasaun. Mas ida-ne'e oin seluk fali. La hatene ita hanesan fali atu sa'e ró ka. Ita loron mak atu doku tun mai karik ita la hatene. Hein tan, tan, ita tan fulan rua, fulan tolu ida para pelumenus finaliza tiha lai sira be rai fatuk sira, saida ne'e para halo kabeer tiha lai ba, estrada ida ba, entrada ne'e mós, pelumenus alkatraun tiha hotu ona ba, jardín ida be, sira tau bundara ne'e mós kuda ne'e tau funan ruma ona ba, quer dizer que ne'e atinje ona 100%. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Francisco Martins Jerónimo, husu atu governu liuhusi ministériu relevante sira, liuliu Ministru Finansas no Ministru Transporte Komunikasaun Sosiál, hodi deklara kle'an liu kona-ba kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.